Hola chicos, bienvenidos al taller de música. En esta oportunidad hablaremos de los sonidos de la casa. Dentro de casa nosotros podemos escuchar muchos sonidos, como un timbre, una puerta, el sonido de la licuadora o el caño, los chorros de agua. Ahora trabajaremos un poquito de discriminación auditiva. Quiere decir que vamos a escuchar ciertos sonidos de la casa y vamos a adivinar o reconocer qué elementos de la casa lo producen. Adivina los sonidos. Sonidos en casa.
¡Fantástico! Adivina los sonidos. ¿Qué te pareció el video? ¿Reconociste algún sonido? Yo sé que sí. Hay muchos sonidos en la casa. Ahora vamos a trabajar un poco con elementos de la casa, porque también con los elementos de la casa nosotros podemos hacer música. ¿Me acompañas? Aquí tenemos un vaso con una cuchara. Tenemos un rallador con un tenedor, que puede ser de Willow, ¿sí? Muy bien. Tenemos unos depósitos. Pueden ser también las ollas de mamá. Puede ser una sartén, algo que tenga fondo, con un cucharón de palo. O tenemos uno más grande. Muy bien. También tenemos las tapas de las ollas, que nos pueden servir como platillos. Y con estos elementos y muchos más, tú puedes formar una pequeña banda musical en casa. Anímate, júntate con papito, mamita, los hermanos, los primos y practica tu canción favorita. Yo sé que te va a encantar. Nos vemos la próxima clase. Hasta luego.